Uririmba gospel cyangwa uririmba profane? Profane. Ni uririmba kubera kutasemwe kuririmba gospel. Okay, donc sikuwe ngo nuko nayisemwo ufise talent byose ubishoboye bawo uririmba gospel kayimba na profane. Yari ukunda kumva amajambo yisuka yo kwandika. Okay, ikuru ikunda kunshikira. Urabona nkiyo ndi nko mibarabara. Ndiko narengana. Ndashobora kubona nk'abagenzi banje nk'abantu dusangiye ubuzima. Nkabona ubuzima ari kacamwe nkabwihweza nkumva binkoze ku mutima nkumva ntacyo no bivugako ahubwo ndamurenganye cyangwa kuzakaza inspiration cyangwa kwimvira kwa bya bintu nabona nimba namuciye ko akamunyanyasa akanga kuza amajambo yo kunyanyaswa. Watanguye ryari ibijanye no kwandika ho ufite indirimbo umaze gusohora? Ibuka nkiri 5e nge 6e hari akarimbo nahere ko kwandika ndakibuka nakise fata umwanya. Fata umwanya niyo ndirimbo wahereye ariko umva yahereye mu byiyumviro herera mu ntayo wasohora. Oya nakomeje ndiga hama ego harageze igihe bitevye harageze igihe nagiye muri studio rimwe nakoze indirimbo rimwe. Vyuka TV. Hello bakunzi ba Vyuka TV, muraho mumeze neza? Nkuko mubusanzwe mubimenyereye ni mama Vyuka yagarutse mu kiganiro Bamenye. Tugomba tuyage mu kiganiro Bamenye, ndabibutse aho tumenya impano z'abantu batandukanye, tukamenya ivyo abantu bashoboye, tukamenya ivyo abantu bakora bitandukanye. Uno musi rero tugomba tuyage kubijanye n'impano. Turafise umunyempano yatugendeye muri studio za Vyuka TV, tugomba tuyage nawe muri ca kiganiro Bamenye. Wowe utaragira subscribe urashobora subscribe ukagira partage, naco bitwaye ubihaye n'abandi bakabibona naco bitwaye. Nkuko rero bisanzwe biri tugomba tumusabe aturamutse. Turakuramukije. Amahoro cyane. Mahoro cyane. Hello. Wobwira abanywanyi ba Vyuka TV ukababwira akazina kawe. Kuri mwese mukurikiranye televiziyo Vyuka TV, kumazina yanje bwite banyita Irangunda Theophile, abanzwi ku izina rya Philos Nkunda, ku mazina nkoresha ibintu bya artiste, ndabaharamukije rero mwese amahoro y'Imana, ndanabasaba gukomeza mudukurikirana kugira ngo dusangire ikinigi na kiriya muno mwanya duhawe iribakwe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Watubwiye ko izina ry'ubustare ari Philos Nkunda, rivuye muri Irankunda Theophile. Wow, nkuko bisanzwe biri murumva ko yamwiganye Boniface, yaramwiganye cyane na Dieudonné yarabiganye, kandi ni vyiza cyane ko umuntu azana ibintu birimwo bifise niyo byavuye kameme. Nkuko mwamaze kuvyumva Philos Nkunda ari muri studio za Vyuka TV, turi mu kiganiro Bamenye aho yaje kutwiganira ibijanye n'impano yiwe. Tubwira impano yawe ufise muri uno mwanya. Nkuko mubona ngahanya muno mwanya impano yanje atumengera ahantu, impano yo kuririmba, impano y'umuziki, ni impano namenye kuva kera, uretse ko ntarose byo kugira ngo ndayigaragaze kubw'uburyo buke no bivanye na karero uherereyemwo, ariko iyo mpano y'umuziki niyo nashatse yuko no menyekanisha bakayumva hama ikagira ico aho igeze bivuye ku bushobozi bwamwe bw'abantu mushobora kuba mukunda umuziki ndundi maganco muterereye mu kudukurikirana muzaba mukoze cyane. Murakoze cyane. Uririmba gospel cyangwa uririmba profane? Profane. Ni uririmba kubera kutasemwe kuririmba gospel. Okay, donc sikuwe ngo nuko nayisemwo ufise talent byose ubishoboye bawo uririmba gospel kayimba na profane. Nuvuga ubu na gospel wiririmba. Nayo no ishobora kubera donc ibintu byo mu kwandika ni ivyiyumviro babindi mo inspiration zinzamwo. Nuko gusa nakunda gufate gusenga cyane gushaka gusoma Bibiliya cyane. Wenda menya amakuru y'ibyabaye muri kahise muri Bibiliya. Niyo mpamvu nkesho ivyiyumviro ntibinzamwo ngo nongere kwandika gospel. Cyane isunga cyane profane cyo byumva. Niyo ukunda kuririmba? Ego cyane. Niyo amajambo yayo anyaruka ku arisuka cyane. Arisuka. Nigari ukunda kumva amajambo yisuka yo kwandika? Okay. Ikuru ikunda kunshikira. Urabona nkiyo ndi nko mibarabara.
ndiko narengana ndashobora kubona nk'abagenzi banje nk'abantu dusangiye ubuzima nkabona ubuzima ari karacamwe nkabwihweza nkumva binkoze ku mutima nkumva ntacyo no bivugako ahubwo ndamurenganye cyangwa kuzakaza inspiration cyangwa kwiyumvira kwa bya bintu nabona nimba namuciye ko akamunyanyasa akanga kuza amajambo yo kunyanyaswa akayonge nkorerako cyangwa nahura n'umugenzi ko turaganira umugenzi akambwira bro je ujya mudemu naramukunze ariko we umenga navyerekwa ntanyeneye inama kuva nowe gute une byase kumwe ko umutere mistari ugira ko agutahure akumva twapije byase free rero nkavuga ati nta kundi jere nanje kubera ibyo cyane ifata muri ikibanza cy'uwo mujama yambiye ivyo bintu acha nibaza kubera ikintu no mudemu ata ndamukunda ntanyumve acha mvuga ati kubera ndamukunda nabimubwira ntavyumve cyane ki mistari rero cyamwa yandirimbo yikunda mukunda wewe ntanyumve nkacanja mu nzira nkizo nyene nkondo nka inspiration usanga nisunze byo nganda bana muri societe no kuba jama waje turi kumwe hafi na hafi aho niho ukura imistari yo kwandika cyane gose watanguye ryari ibijanye no kwandika ho ufite indirimbo umaze gusohora ibijanye no kwandika ni ibintu natanguye kera ko nkikura maze kugeza 5e mani primaire cyo gihe urumva mu ishuri nakunda nk'ubu nicaye ndandikanye mpamvu wandika ibintu bitari ku murongo amajambo nyene atari ku murongo umuntu ashobora kugwe ategera na sense muri make mais no navuga nkatangura nkandika ndibuka nkiri 5e ngiye 6e hari akarimbo nahere ko kwandika ndakibuka nakise fata umwanya niyo ndirimbo wahereye ariko umva yahereye mu byiyumviro herera mu ikaye wasohoye oya nakomeje ndiga hama ego harageze igihe bitevye harageze igihe nagiye muri studio rimwe nakoze indirimbo rimwe mbeho uvuka mu ntara ya Intara mvukamwe intara ya Muyinga umustar agomba ze avuye mu ntara ya Muyinga tubwira umunyamuyinga ari hariya wo muririmbyi wo gukurikirana ni hari muri nk'umurimbyi wiwacu nyene twanakora twize kuyo kimwe murimbyi azwi cyane ari karamenyekana yitwa Badobado tuca tumwibuka tubwira akarimbo kamwe ka Badobado bakunzi ba Badobado tubwire Badobado akarimbo kiyo wowe uzi umugenzi wawe Muyinga amaze gusohora okay akarimbo ka Badobado no nibuka nzi ku mutwe akarimbo kavumye cyane indoto kakunzwe ndimbo tw'indoto wewe mu ndirimbo umaze kwandika tubwira indirimbo woba ukunda muri izo umaze kwandika utarasohora iyo ntarasohora nkunda okay ndakunda cyane indirimbo yitwa Mila ndakunda indirimbo yitwa Papa ni nyinshi sinzi ko nobandanya muri rusange indirimbo wo maze gusohora nizingana umaze kwandika ni nyinshi cyane ikayaruzuye nuko ikayaruzuye murasohora turumva yuko inkuru yawe ari ndende y'uburirimbyi mbe urafite abavyeyi hajye papa na mama ndabafise uranywa inzoga dukenya nyene naturose si cyane kwa basitari bakunda kuvuga ko banywa ibiyayura mutwora nk'ibiyayura oya nta bintu by'amatabi nwa ntaki oya gusa akayoga ndakarose nyene mugenza nsomeje cumwe reka kari ndasoma ko sinobesha no yego inkuru rero ngiyo iratanguye indirimbo ya ariko arabaza ko wewe ufise umusheri wewe urafise umusheri tutanga ibintu by'ubustare cyangwa umusebenzi oya nta umusebenzi ndamaze igihe ibyo ntanabijamo nyene nikoreje ko nyene kwevye tubwire mu basara mu Burundi umuntu hora wibaza ko mu kwandika indirimbo canke wigana yoba arinde uwo nkunda kwigana sana uwo nibaza ko mu kwandika nkurikiranye inyandiko ukuntu hagenda yandika canke ukuntu umudiho cyane hagiye kure burya umudiho wa Fernando ndawukunda urakunda Fernando Fernando ndamukunda tubwira akarimbo kiwe ukunda cyane indirimbo ziwe gusa sinobesha ngo ndazizi ku mutwe oya ndazikunda akukunda cyane nakagute indirimbo yiwe nkunda cyane ndakunda rya Besima ndakunda kwisubira mu rwari ya kera ndakunda kumvira cyane
Fernando wavyumvise rero urafanwa ni sawa gose. Hama rero tugushimire ko waje muri studio za Vyuka TV twayazi byinshi bitandukanye tubwira amazina yawe kuri YouTube batangure kugushigikira batangure gukurikirana ibikorwa vyawe vuba urumva ko buca utangura kwatsa umuriro tubwire kuba ko bankurikirana ndabasaba ko mwoja mugakurikirana YouTube yanje ni Philos Nkunda niyo nkoresha Facebook Philos Nkunda izindi mbuga kubera ubushobozi buke ntabwo nga telefone ngo nuguze izindi mbuga zitandukanye ntazine mfise oya nkoresha Facebook Philos Nkunda YouTube ni Philos Nkunda yego sawa reka tugushimire dushimire n'abakunzi ba Vyuka TV bashoboye gukurikirana ikiganiro bamenye twari kumwe na Philos Nkunda nkuko mwavyumvise hama tubasabe kugira subscribe mugire na partage kugira ngo benshi bamenye bitandukanye bya Vyuka TV nkuko rero bisanzwe biri turabashimiye we bafasha kanya ko kwicara ukura twumviriza Imana yo mwijuru iguhezagire ciao ciao Vyuka TV